Dicen que ningún país olvida a quien lo hizo sentir. México puede olvidar gobiernos, escándalos, tragedias, modas, pero hay algo que nunca se borra: las voces que tocaron el corazón. Por eso, cuando se menciona el nombre de Pedro Infante, el país entero se detiene un segundo. No importa la edad, no importa si lo escuchaste en discos originales o si heredaste la nostalgia de tus abuelos. Pedro Infante es una emoción con historia, un sentimiento nacional que atraviesa generaciones, como si su voz hubiera quedado atrapada en el ADN cultural de México. Y detrás de esa voz, detrás del ídolo, detrás del hombre que parecía invencible, existe un relato que muchos quisieron enterrar, pero que el país nunca logró superar. Porque Pedro no fue un cantante común, fue un obrero del alma mexicana. Cada canción era una confesión. Cada película era una versión ficcional de un México que ya no existe, pero que todos extrañan. El charro, el mecánico, el amigo leal, el hombre enamorado, el que sufre sin decirlo, el que presume fuerza para no mostrar las cicatrices. Pedro Infante representaba al mexicano que aguanta, que no se quiebra, que ama fuerte y calla más fuerte todavía. Y quizá por eso su final dolió tanto. El duelo se convierte en herida eterna. Hay un relato que México sigue sin procesar por completo, el relato del hombre que sabía que estaba corriendo contra el tiempo. Pedro no vivió con calma, no se movía con prudencia, desafiaba la vida con la velocidad del que sospecha que el destino lo está alcanzando. Subía a los aviones con adrenalina. No era solo un pasatiempo, era una válvula de escape. Mientras más crecía su fama, más crecía el vacío adentro de él. El público veía gloria, él veía un reloj. El país escuchaba notas perfectas, él escuchaba un eco que lo perseguía, y aunque nadie lo decía abiertamente, Pedro sabía que la corona de ídolo también es una sentencia. Su muerte no conmocionó porque fuera inesperada, conmocionó porque nadie quería que fuera verdad. México no quería despertar sin su voz, no quería imaginar una radio sin Amorcito Corazón, no quería imaginar la cantina sin 100 años, no quería imaginar las noches sin esa mezcla de masculinidad vulnerable que nadie más logró imitar. El shock no fue la muerte, fue la idea de quedarse sin una parte del alma nacional. Por eso, aquel 15 de abril de 1957 no se vivió como un accidente, se vivió como un desgarro. Los periódicos titulaban tragedia, pero la gente lloraba como si hubiera muerto un familiar. Hubo quienes se negaron por días a aceptarlo, hubo quienes aseguraban haberlo visto vivo. Hubo quienes crearon teorías, quienes juraron que no podía haber sido tan frágil un hombre tan grande. Pero lo más revelador fue el silencio de los hombres que nunca lloraban, los que crecieron bajo la idea de que el machismo no permite lágrimas. Ese día México lloró en silencio, como lloran los orgullosos cuando la vida los rompe. Y ahí comenzó el relato que nadie ha superado, el duelo de un país que todavía siente que Pedro Infante no terminó de cantar. Su muerte se convirtió en mito, porque la gente se negó a que fuera final. Inventaron la idea de que seguía vivo en otro lado. Convirtieron la tragedia en leyenda urbana, buscaron su rostro en desconocidos. Nadie quiso dejarlo ir, no porque hubiera dudas reales, sino porque México necesitaba seguir sosteniendo la ilusión. Cuando un pueblo se siente abandonado, inventa historias para no aceptar la ausencia. Pero el dolor más profundo no está en el accidente, está antes, en la vida emocional que pocos conocieron. Pedro cargó culpas, amores rotos, presiones que no pidió, expectativas que lo ahogaban. Era el ídolo que tenía que sonreír siempre, el hombre que tenía que mostrarse invencible, el que no podía quebrarse. La fama es un templo construido sobre los pedazos humanos de quien la sostiene, y Pedro Infante fue sacrificado en ese altar. Detrás de la risa había cansancio, detrás de la música había miedo, detrás del hombre perfecto había uno que no sabía cómo detener el impulso de riesgo constante. Hay un relato que pocos han querido analizar sin filtros. Pedro Infante fue la representación del hombre mexicano partido en dos: el que ama con intensidad pero teme el abandono, el que presume fuerza pero esconde inseguridades, el que conquista al mundo pero se siente pequeño frente al espejo, el que se sube a un avión sin preocuparse por el mañana porque el presente es lo único que lo sostiene. Ese contraste lo volvió inmortal, y ese contraste explica por qué su historia sigue doliendo. Su muerte no solo apagó al cantante, apagó a un arquetipo emocional que México no ha podido reemplazar. Cuando hoy se escucha su voz, no suena vieja, suena vigente. Cuando alguien pone sus películas, no parece un actor antiguo, parece un vecino, un compadre, un hermano.
Pedro no está encerrado en 1957. Está vivo en bodas, serenatas, fiestas, borracheras, recuerdos familiares, conversaciones de nostalgia. No pertenece al archivo histórico, pertenece al corazón colectivo. Y ahí es donde la tragedia se vuelve permanente. No se puede superar a quien sigue acompañando. El relato que vamos a recordar eternamente no es el del accidente, ni el avión, ni los restos, ni el reporte forense. Es el relato del vacío. Ese vacío que ningún otro cantante llenó igual, ese vacío que Vicente Fernández intentó cubrir desde otro lugar, ese vacío que José Alfredo narró desde el dolor, ese vacío que Juan Gabriel interpretó desde la herida emocional. Todos grandes, todos inmensos, pero ninguno reemplazó la mezcla exacta de humildad, masculinidad frágil y romanticismo que encarnaba Pedro. A veces se cree que la grandeza se mide en premios, en dinero, en ventas, pero la grandeza real se mide en la capacidad de quedarse. Pedro Infante se quedó, no en una estatua, no en una calle, no en una placa. Se quedó en la voz quebrada de quien canta Te quiero tanto después de una decepción amorosa. Se quedó en quien escucha Amanecí en tus brazos mientras abraza recuerdos. Se quedó en quienes bailan boleros porque necesitan sentir algo que la modernidad ya no da. Por eso, el relato que México no supera no es una biografía, es una necesidad emocional. Pedro Infante es la excusa para llorar sin vergüenza, para recordar sin juicio, para conectarse emocionalmente con un país que cada vez es más duro, más cínico, más desconectado. Pedro es lo contrario a la indiferencia moderna, es sentimiento sin filtros. Quizá lo más doloroso es aceptar que fue humano, que sangró, que dudó, que se equivocó, que buscó alivio en la velocidad, que se cansó de ser perfecto, que pagó el precio de cargar a un país entero en los hombros. Y aceptar eso significa reconocer que los ídolos también se rompen, que los héroes también sienten, que la voz que nos hacía fuertes también temía el silencio. Por eso este relato sigue doliendo, porque no es solo perder a un cantante, es perder la ilusión de que existe alguien capaz de sostener el país completo con una sonrisa. México no llora a Pedro por su fama, lo llora porque en él vio una esperanza emocional. Y cuando la esperanza se cae del cielo, el duelo no se acaba nunca. Y aunque hoy existan nuevas generaciones que quizá no crecieron con su música, lo siguen viendo en TikTok, YouTube, listas de reproducción viejas, homenajes improvisados. No importa el tiempo, no importa la modernidad. Pedro Infante es un pacto sentimental, una cicatriz que no sana porque no queremos que sane, una foto que no envejece porque preferimos recordarla intacta, un recuerdo que no se supera porque nadie quiere cerrar esa puerta emocional. Esa es la verdad incómoda. Pedro Infante sigue vivo no porque esté oculto, sino porque México se niega a matar la emoción que dejó. Y mientras un país cargue ese sentimiento, el relato seguirá abierto, sangrando, brillando y acompañando. Porque cuando un hombre se convierte en emoción colectiva, la muerte no alcanza, solo queda la eternidad.